Humang sawida, ningtham chalida, nangi history kaidoruba. Humang sawida, ningtham chalida. Oh baby, don't break my heart. Maunaka phajabase, maunaka phajabase, tingot payawina. Humang sawida, ningtham chalida, kaino tawida. Oh, nangi history thiruba, humang sawida. La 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 la. Oh, ya, witi nele. Karana, karana, karana thawai usitana. Ayo witi nele ka na. Karana hey. Yeah. Hey kwak amubi nang oire. Hey kwak. Negro nei kai bi. Karigino aimon usit thawai dana. Bamon lai khoibu. Karem ka thai na dana. Witi nele ka dana. Oh, ya. Usit ready furniture the home yon tho oh. Oh, matoi nang. Hey kwak negro. Nasakti lakhi aduga. Ai busu usit bene ka dana. Nate na koi sibu kari sar dana koi gi. Na koi use biram ni ishwara duni ne ai warori base. Nate na koi gi nama na pa dana na koi kari sar ga pok page. Ha, kambong sar ga pok para na traga. Changhaw do pek hanna sasi laga pok pra haiba na koi na asuk yam na thi ni basibu kai geno sakta thi ai na koi kang ka pok ma dina na susai tawra ke semani na te na koi se afrika gi negro na phau be hena pagi haiba ha kwak aduga brahman ne koi busu sit thoi da ka se tawje sare ei matuk mapang nai da ba sakta thi hera idea adu matu haimalida Harsu padasu ayase aigi sarubado Black Commando ge officer amani aige abutat tanane apuri hanmang majani Hey kwak kamuti nangi nasa Black Commando officer ni kain snapal tawjari nangi commando officer do angka tharone aigi ne tal hawla bo khan ge thaw sa abdu de tawraga lamhi de pile thoki ge Okay aige yare helman the Ayar diwaro, kabel selekre, mehman the. Yawa, tuni yawi ko. Aigi sa tamando officer do tharak laga nangin na paye do lahon ge thangani. Tumi layu hai, wa negro. Aye mada ut on na dopkani. Hey, bunyi kara-kara lagi. Lagi ada bro. Tak berkira. Lagi ada bro. Apa yang lagi? Oh masih. Oh hari yang beda. Kerana kadi ilmu kari hambi kada ba. Lagi ana ngasai. Wa imas sabu kut on gini hayam ni hay. Ah, kamda ba? Hai deh. Ibu ba. Nada pamgera. Isu hai de bungo. Isor khangani hai de ko. Isi lupa oi mugi phagi ruai na. Taunaram bani. Namara oi yaune chana ne hete sau khamale. Bungo busu khani. Kaino hai ra bada namara dum. Hagi tauna hai. Tumilayu. Idea. Nang na phai do mangindra bari hoji. Pudak asida. Aina idea ge mafamda. Wahang khara hanglatani wahang singasi di paukum. Tumna pibu ngamlaba. Idea ge thawai do tanbiram ge. Nartravadi Kuda kasira aja minat magagi matam pige prata kana baton tau ba ming ina bagi matam pige Brindabon prapti oi thibtawani ne matam mahal laroy aja han bohang mapan sana manung haudung mathi kaino hairo thura hairo khangde boi bungo lama khangre mapan sana manung haudung mathi di warti tayal ani subohang maning de sathauba
mamangda sa phaba pai amada phina tauba kaino hairo ibungo adusu khangdebo maningda sa thauba mamangda sa phaba pai amada phina taubadi tharoi chupani ne ahum subo wahang idea mayang leibaktagi chumna lakjaba manipur hek yaubada mamai phakpiba kaino hairo adusu khangdene bungo mayang leibaktagi chumna lakjaba manipur hek yaubada mamai phakpibadi maitai kwa maruni ne aigya wahang ahum de pau khum chuna pide ko mathangi wahang khara lai ma hangbirake mi khara di uchek ni hai mi khara di sa ni hai kaino hairo ibungo adusu khangdebo mi khara na uchek ni hai ba aduga mi khara na di sa ni hai badi setpi ni ne aigya aroi bo wahang se hek thumma ngamdraba aigya maru ama chabi batabani adudagi dia tum Vrindavan Prapti phangbi batabani ne aigya ko wang munataro nangi asibado amukta puge ai siraga amuk singe karino hairo aigya lo ai thawai se tadalliu maru sukhangge debo nangi asibado amukta puge ai siraga amuk singe haibadi punnana bapaya asiba adubuni ne aigya haujikti wahang khudingmak chumna pau khum piba ngamdrabani aigya waru yade hairakhribagi matungina Vrindavan Prapti phangjaro mayambung ngasi amuk Manipuri Pakhong episode 9 da taramno oksari khoina mamangda chanjakhiba pakhong adudi aise lailung dagi lakpani aise usingna una piyon sili aduga aibu numit khudingi mi singna yamna toina sizinai ai karano haina hanjakhibani masigi asumba paukhumdi pencil haina paukhum tibi rakhiba mioi sing masigi asumba paukhumni masingdi yamde adugo ayambana isingni haina paukhum tibi rakhi adudi mayam hauji amuk ngasigi paukhong ama amuk chanjaramge masigi paukhong ngasigi asumba paukhum mado aikoigi comment phongbirao nangna salambagi aina sibibani nangna salamdrabadi aina kaidongda su sibiroi paukhong se amuktanga hanjarake nangna salambagi aina sibibani nangna salamdrabadi aina kaidongda su sibiroi paukhong ngasigi asumba paukhum aikoigi comment phongbiramo ngasigidamagtadi tabiibo punamakko aroibo oina sangai cartoon channel na thagatjaba phongdoksari